JOTO nilang mau kadur nang jake ma phabai kage kini kashana nuku kita na oko elem bago tongo jishu sengo Hani
kepla ani jisu nini hamza manardi hamzak makepla ani jisu nini hamza Anika bai kubai no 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 biri chamna yanina matong sa payasa subraji sunini thania phaiman kha nini kha rong maha jang maha Anika bai kubai no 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 biri chamna yanina matong sa payasa Anina matong sa payasa Angli say man sukha mangsi mutang nai hanai sung sung ni piyo dei mana nang hai tai kere Angli sung so bai kuplo ani kolaran saja nini kok phero mane Angli khak sango Say man sukha mangsi mutang nai hanai sung sung ni piyo dei mana nang hai tai kere Angli sung so bai kuplo ani kolaran saja
Nini kok thairong mani amne khak sango Osuga hambaire bonoro Osuga hambaire bonoro Anika baikuba nonolo bere chamna yanila matong sa payasa Subraji sunini Hani pai mangka Ozara nana belai belakanya kaksang mani hambai tam ni apa kaya sung asuk din kolongma nini sajla Twijlang purna kanya ni bagai sung Sri Lemani tongo tin hajara o kaya na jana jara hambai mani bagai belai belakanya hambai kaya tabok sung buri na hana ni thana na yon o thangtani sarol khadi Piper logo by extend upper group of category types and fight and even Hamari Kajari Catalina Hamari or some Sunai Tamating like Jotan Hamari Kajari Kalin Sadla, Second Sadla, Lebanon, Bishop Pasana Patina Hamari Kajari or Calvary Panama Zai Kepaman in the Asura Kajari. We are particularly Shri Magician is fun. Muchang mani bara, nai thong mani bara, kai to ni yak bai shi namja, belai muchang ja. Muchang mani bara, nai thong mani bara, kai tor chong dire maroge, belai muchang ja. Muchang mani bara. Yapangni simi kai tole borong no tagui dangui ma dangui phano hikchai shilam kha kenai kai sang lai mani kai tor chong ma se kenai ham jang lai tong ma kai tor nai ma se kenai kha baksa ke Tonna nang nai kai tor marono tasu badi kenai kha baksa khe tonna nang nai kai tor marono tasu badi muchang mani bara nai thong mani bara kai tor chong dire maroge belai muchang ja muchang mani bara Jogo tong nai shubrem ini hamari tini sakawok lai besekhak sangja tenai suri winu khungo lobai re jabe hambai re wikhoro bomi tongi mathe joro bai kothoge besmu sang ini besarong no madair mo chora bai kothoge besmu sang kini kai sakhai nender mo muchang mani bara nai thong mani bara
ni yak bai shi na ja te lai mu sang ja mu jang ani bara kai thong ani bara kai to chong gi Suko tong nai singna hamjak nai bugra kai to singna tei dur nai singna khairak nai apha nono ojor bolai leke hambai maso apa tamni kai kai to dina haidero sang kai to sini tini o kalai pandane kanya na phanya nai sang kaham kreke phaiman kai siren apar dupar kreke sa kaham kaham kai phaiman kaham krun tong o kalai pandana sang kaham kai khlai mana ni bagai nang so bai tei duri sabi subrai ji sumai ha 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 Bin papa ka bin baba. और तू दिखा तो भैया हम लोग तो वही कर देंगे हमारे भैया रहे kai to tongkha tham sang ani kai sang ma bi sin tư kunai kai sang kha kai to tongkha tham sang ani kai sang ma bi sin tư kunai kai sang kha kai to tongkha bai no kai to sung no dagiwo kubui khe tong na tui kai to sung no sawo abo bai no kai to sung no dagiwo kubui khe tong na tui kai to sung no sawo to bai khe tong nani nukhung nai thog nani oi to bai khe tong nani nukhung nai thog nani kai to chong kha than sang nani kai jang ma bi sin tươi kunai kai sang kha kai to chong kha than sang nani kai jang ma bi sin tươi kunai kai sang kha kai to chong kha than sang nani
사워 익사의 응나이러너 상너 함장 마트이 그의 버럼르 나니 엘렘바고 사워 익사의 응나이러너 상너 함장 마트이 그의 버럼르 나니 보이토 바이케 똥나니 놓고 나이 턱나니 보이토 바이케 똥나니 놓고 나이 턱나니 나이토 정커 탄사응나니 가이장마비신크 그의 가이상카 나이토 정커 탄사응나니 가이장마비신크 그의 가이상카 그의 가이상카 그의 가이상카 그의 가이상카 그의 가이상카 Ăn thấy sự cơ nhà nó nhắc đến phải trong một cơ nhà không sao ra. JOTO nilang mao kai tor nang jake ma phabai ka ge kuni ka shana nuku kata na oko elem bago tongo jishu seno
ma Jishu nise Nake ketima ini Tongkhe Pratima borok ni Kailaimung Panda keboba sela keboba berini pokhongoi sing sopaika ini wo sengar sekang angkulano kaito no hambai meapro kaito jora ka hamrumani bisingti klai boni Kailaimung Panda wo ini kaijaknai selatai beri nos sinan sekang ini kaijaknai buma bupa poila hasalni phainai berini buma bupa tai kisa sing sini lain angkoyo sini ini kaijaknai berini buma bai bupa kisa basai phungnan bagi berini bumani bupani bumangkai moriram deborma tai berini bumani bumangkai puspo Lakshmi Rani boni kami kai dosok belai hanbai asu si borogo sajogi phaikem kahamno sakha belai hanbai oba haikino angkoyo tabuk selani buma bai bupa kisa basai phunujudi Nilu Kumar tai obula selani buma bai bupa boni parani bumangkai Sorot Chandra sengya sarai himpano dakna asal kau parang bung borok siman kai Sorot Chandra pustaki sengka sengjotone ek sasu baza mama boni busasu sin busasu yes bo sidai ka sidai aba hai le tabung ke angkoya ne sini ini kai jak nai chela purui Twijlang tai Pratima boni ai zik tongo angkoi nai je normal tongma kahike no tongdi ang borok no sekang kuno rehesel khaimia NOROK sujung mankai je kaijang nai rok ang sujung mankai rehesel khayo salsa salai sekan ya ka sata ka hesekang kono norno ang koi nai je normal tongba kahige no tongdi selabo buribo munya musung pro munibo mano kok sana nakake aya zik baibo kaijang nai buri kok saimano aya baibo sela kok saimano kuno kok saimia nya baike sini bible sastro sijak tongo kaijak mangkha tamdane kaijak nai rok baksa kalbari phaine rok no tongthok di nisau abun bage happy marriage ba tongthok kalbari rok no siu abun bage kaijak ma de khai raja bai rani ka hai nisau tini joto no nugo tongthogui no kanmung sumung jan jan mote kani sumui phaibiu kalbari phaine rok tini wo ang bu phana asuk west court dok sumanu kya tini kha moza khai chumja khatuma bage tongthoma bage no amte am bage selabai buribo ba ai jigbo jara munya musunga sara munidi muni suru surkai tongni asuma bo bisi tola bota nai khladi saka bota nai sedi atu kiro bota lekhadi normal ka heke tongni borogo na seri kai amte heke an baga ai jigro dongi kaijang nai sala brio NOROK bal khe tongni am bagai puila ang Bible pori wi suri gi chengkhangke amun pore sen kisa short message ruana ab spiritual service khayane apni bulo lasong kanke ang photo session am bage buma bu phanata ko tulsi di tabu samung na kana alka borok khaitong situn apa ya sa jara ada gotan jaga a jara sen nok ni borok rong no photo session khayene tai buinge blai jara thangka ba ulo rogo khumsa bai par khaibai tun photo rok buna musung khai khainya musung khangke tang khai nok ni duno pokho bini nukhungni borok no ang photo session no oyene ayang ni bini taku buku tongkang kai beri ni bo selagi bo NOROK azaro tiar ka sajugu agu tongni tabung no foto bujang nang ke ready kai tongba sidi jane ko khana nai rok no tai tini ang Twijlang bai Pratima no kai jaman mayan singya tanbe ka already paka puki kok singlai salaijak an bagi sing Tiprasa Baptist Christian Union pokhongai salai bai kha kok sing puru sing JOTO sikisu sabai kan kai puru kai jaman mayan ni ta sing sidi 아솔전 꼭 승부는 사가 버렸으미 어로 승가는 스마이 당도 가샤 가니자가니 시니 바이블로 시자 동어 아프리케 수브라임 카이토 하이히니 사카 오바이 무상르이 모노츠 바나이 코럭사 스남나이 하이케 카이토 보록노 보노 코솔케 스남카 슬라타이 부리케 보록노 스남카 데이 카이토 하마리 루이 보록노 하이히니 사카 에디 Bangdi, Hoko Blong Khlaidi, Tai Borok no Yafo Tondi, Pia Twijlang ni Arab, Tai no Khani Toksa Tok Tirok, Tai Hasaka Tonglai Langba Gnang Roko, Kok Nari Tondi, Alamba Poi Mani Bisingti Kaito Seng Joto no Ketal Ka Hamari Khlaitun, Amin, Ang Ai Buri no Basar Nani Bagai.
Berini ri kisi zabus kango hongkolajak norong mukhang rong nuksugyang tongkha kainyan sukang ang koyen borong no nahalai ke basare di beri baiselano tai berini mukhang kisa ri hongkolajak abono naithok ke ukulogo bail ke kulug rokhana bagi tini ni kaijak nai sela ang koyo sini Twijlang no ayang tini ni kaijak nai berini mukhang no naithok ke kulug rokhani kulug bai ke saya apa khorabo kulug bail ke aya je phano bail khaise hambai asur sidi arisin प्रार्थना खाइने सुरिवान कालबारी पाननि बागै सिनि काइदो जोंनो हामबाय मेपुर सुब्राय या फांगो आदमबाय हबनो काइमानि रिक साविनो दिनि जरवो अबहायके दैज्लां तै प्रतिमानि कालबारी पान्दा जों ख्लायना नायो अ पान्दावो नों पुइलानि सिमपाया साक तंदि या फांगो आदमबाय हबा हामारि माहाय दिनि बंनि कालबारी पान्दावो तै बंनि नुखुं कताल खादानि नि हामारि नांगो नोंनि हामारि बाय कुब्लुं ख्लायबिदि तै जरा सुरियो काइदो अ पान्दा तै नुखुंनि होयते अरेन्जमेन्ट्स दङ बंनि गोबांमा सामुं हुमुं तै जामुं रक स्नामा रक दङ काइदो नों जुबादि आबो हायकेनो पुइलानसि पायासाक नायथों जायखेनि नि मुं लबजांनो बिसिंति पाइमानो बागैनो हामारि ख्लायदि संनाय सुनाय रंबो जुबादि दिन थानि जों बेबा याफारो सुरिमा जी सुङा पा काइदो दिनि सानो आमेन आमबाय जों सिनि एलमबागो नुखा काइदोसे याफांगो जलाबाय बुरै खेसुनामुय अ कायु आबोनो रिक साविनो जों बाइबेल शास्त्रनि कथायनो रिक साविनो जों दिनि कालबारी पान्दा सिनि दैज्लां ताइ अबहायके सिनि प्रतिमानि कालबारी पान्दा खायनो नायो बुमा बुफादुनो पख सयलायमान बिसिंतै पारा प्रतिबेसि बा मथारक मन्दल सयमान बिसिंतै जों दिनि खायनो नायो आबोनि बागै सिनि बाइबेल रिक साविनो जों कालबारी पान्दा कायो आबोनि बागै सिनि अरस हैजाक दङ borok saisung susuruk tongma saya bobai musangri bini chubanai usnamani good suitable helper is other mane kaham puk chubanani bagi bihik besai amni bagi bini bojro nosnamo gaito amni bagi elambago sijak tongo tabuk serai kaijak khangke selabai burui borok no sawo norok tabungni simi buma bo hai kage bihik bai besai kani kaisangnai tai gaito theba mano borok tasgak tu ni gaito borno kai asibat tu oro sing nukha bible poripuro busabuting di ne kai to asibat kha wina aprun simi hawa ko plungkha tai tamo tiyo tongnai hakung tongnai mal mata mai khul posu poki timati jo tono norong nai ko lain din ne kai mani dino kai to asibat tu adom bai hobano abunorik sawino tini jarwa hamari kuplung tini bo paya hamari tini bo sini pratima tai Twijlang boni nukhongo hamari nango kaitoni asibat nango mesabutingai tai nok nukhongo tongoi abo kaitoni hamari chopanya nango anbagi elambago puila ya phango abo hamari mani ambagi tini kaijak nai chela brui tini wo Twijlang tai protimano am joto kok sawi bo bujugui klangmanglak tanbai ke sini hik saisongni kok kaike abo antudet gothang tongsak hamjak lai kaitoni kok thaiki hik sai mas rnai mukus tamnane srngmang mamang sma thangnai abo sikar tai obab mane kuno gri hima kahai abo sikani ses gri hima kahai bihik bsaibo tini pratima tai Twijlang norok hik saing kaike agibo saime apa nongthun turuk kai norok mas rnglai hikni jeta daitto pratima bo tai saini daito bo Twijlang bo mas rungsinai agi bazarok unarung ya phano tabuk jarawo nukhung khakaba bufani bodla jarawo na khangke a samuro bo srung turuk kai mas rungnai baike hikno boron puson khanya nangane obai kene hik bo tini bo Twijlang bo tamnai pratima bo agi rogo sarok mairok songarung thaya pano anggo tabu kaijak mane prai 22 bosorung tingkha deli ang suru phungaike baike ang sai kaham hi kaham tangke busabuting ma bagi baike ang buma bupa gobangma phorongtani ang bupa hisabe जों buma hisabe phorngnai जों sarike sin प्रार्थना सभा दं नुखुङो फुङो फुङाइखे जों सुरवां पार्सनेल बो बा नकनि बरगो बाइके जों
responsibility sini besani bihigni ya ka buma bu phangkaseng bahike singa daito palon khainai ni ang tini koinan mu sungo kok thaisa paina Pratima tai Twijlang noro apat no tabu masuri nai haike se sini kaijak mani bebagoi no kaham bujana nangnai sini Bible sijak tongo kaijak ma khabe bagoi no kaham bujana nangnai tai bihig bai busai borok kaham kai tongna nangnai nukhung khaka ke bihig bai busai kaham kai tongna nangnai tai bebagoi no kaham bujana nangnai bebak hamya tongnai rokno sinam chutangnai no kai to bus thumnai ni sau ang bagi ang koinai tini jarawo ang ture kathang tongsa 2 in 1 norong no tini kai ya khepari kai norok kunai kai sangkha kunai liya kai sya tini wo Pratima ni sak dukhoman khangke tini wo Twijlang bo busai rok hisabe dukho bu ma khainai tini wo Pratima aba haike no Twijlang sorry hamya ka jekunu khake bo cost book ma khainai ik sai Pratima tai tamnani Twijlang bi busai exchange mangnai api nangma joro khaina nangma samoyo jani je pat ma khainai amni bagi sini Bible sijak tongo buri ka hamke nukhungno tisau nukhungno bilap khlayo chau nukhungno odor kolok khlayo buri hamya ka nukhungno sabai ki unchau tabung net rogo tv rogo gila tongo youtube rogo bazar thangma sa buri so sapaliya ang buri rong kutumai to sala bamdi tongo aheda a duno pokhono hik sai janja responsibility no daityo no gathang tongsak palon ma khlainai tini kaijagoi tongthokuru simia abo gathang tongsak ani sik ani sai ne hamjagoi kaitono masuri nai tinio kisa joro ang Pratima tai Twijlang no buno koina musungo tai lukorong no jotono koina musungo hari sini family no sang bilap klaine kaito aprono sini society no hamari klainai abo se behik busaini asol daito tai kai paikhe bo guardian no ni daito tongo tini Pratima ringya puru tini go buma bufa sini nilo tai buma hisabe hamjungman khaba ma phurungnai kaham ka phurungma tongkhaise number 1 bukrazu kahamnai parawo jemon nogo busarangno jarawo khorai sorai hinparo amti jarawo bo hamjungno sajik nei Pratima bo bukhatu yawoi ma tongnai dai buma bufa tamnane bini bukrazu bo aw ani hamjungno sajingkha nei robo ma phurungnai bosa snamnang yan arni sama ba dosoni sama milia phangmanu ain kha mosa bulati mani mosa bulati ma ko yok yok khri manu ken ta pro na nekra khai mosa lem se sawo ba som lem se sawo sa ba je sipan ungthun a phurung ka se bukra je number 1 na parani ador khanya na busa butuno khaima ka hanyo khamjuk chamri no bo abar mamui mumui songi manang mu songsa kamuno hotel ne ka hai ke ni ro baksa u phona no ma sai thema ka ke ani ba hamja ke ring yaman kutu to thai ba sini bukra bo ma phurungnai phurungkai se rengkhangai se afrus bukra je ka hamnai duno pokhna ang koyo aing bo Twijlang jeta bini aing thangi ring ya ro kai aing bo bukra je chongma phurungi ne om dekhai se hai ke se kaise bo number 1 bukra je ka hamnai abo hai ke chamri bo ka hamnai duno pokhna abo gosina ka kaise afrun nai thapnai an bagi kaijak mangkha bebagmo ka hamjana nangnai tai Kristono norok suri ma bai norok kisi norok kokhna lai di ni sau o hik som sai som tai nukhungni borok ang bagi tini o sot taimo ang ono muito plainan musungo jora kom ni bagi ang musung situn o kokher bisinti kaitor sung jotono ketam ka hamari khlaitun amin ang koinai takuk Twijlang nini buskango basaja buku Pratima debormano kaitoni raida tui nini kaijak hi khnui yasangna da gosi tai kathang tongsak duko koso phaipru mase emanang yapru kulum kusapru bono ani hi khnui hamjagui kaitono suri tongna da gosi sere ke sabi subu simia gosi ona ambi ke sabi bolai hambai ang mic rok tabuk bati kan kai tabuk clipboard dok tai book rok tongo jero mic mali rok tong kam tiro pai tom jabai khub ka hang acha bolai hambai tabuk koinai sini kaijangnai burui Pratima nung bo ani kokno srai ke simi sadi suku khama kai jeng munu huda yang kok samani khorang khama kai jeng respond man kalai a koinai sus kango basaja takuk Twijlang debormano kaitoni raida tui nini kaijak sai hine yasana da gosi tai kathang tongsak duko kosto phaipru mase emanang yapru
kulum ko sapro bono ani sai nei hamjagai kai tono suri tongna da gosi lain hambai जों गाहाम हामिया कुलुम को सापुरबो सुरिबुइ मा तंनाय प्रार्थना मा खायनाय बसाइरक जदि गिजा थांबायाखाय मथानि बरकनो मारिनाय मथानि बरक आबा हायकेनो फाइ सुरिनाय आबो पात मानानाय सिनि बाइबल सैजा दं लाइ हामबाय नरक सिमानि बागै आं कयो आं जागा करिंगे yang बुसकां रगो ते उलो फाइया रक दंगो बाक्सा फाइ दंगो कि जासुरगोन बरकनो नाहालाय के आसुरिदि आया खुमनो बिनि याकनि न नाहादि नाहालाय के बासादि तब आं कयेनो तिनिनि गायजाकनाय बुरिनि गुखा बिनि गैना दान ख्लायनन बागै जलानो याफानन बागै बिनि सामदिनो आं काबु याखु मायो हादि खाजानि दैज्लां देबरमानो चिनि हामजाकमानि साजुक प्रतिमा देबरमानो साजला ताइ फला गोथारनि मुंबाय ताइ अरमानजाक फायनाय बेबागनि बुसकांगो साखि खलायै निनि यागो आनि साजुकनो याफारका नरकनि कायजाकमानो ताइ नरकनि नुखुंनो दिनिनि सिमि काइटर मर बुरुम हामारि खलाय तंथुन आमेन हामबाय आसु गुसिदि आं कयेनो ताइ जों ताइ लेयावै इखेनो जों रम रसिनो आं ते ते खमा दं केबेले ते खेता दो सालाय दं फ्रुता केबेले दिदा आबु सिनि दैज्लां सादि आनि बुसकांगो बासाजाक प्रतिमा देबरमानो आं दैज्लां देबरमा अलुकु बुसकांगो साखि खलायै ताइ आसाजला फला गोथानि मुंबाय अकग्रुओ आंनो आनि हिखनै यासाखा दिनिनि सिमि थैयासाक दुख कष्ट फाइफ्रु मासाया मा नोंयाफ्रु गुलुम गोसाफ्रु नोंनो आनि हिखनै हामजागै काइटनो सुरिहुइ तंनाय आमेन अब हाइकेना आं कयनाय प्रतिमा नोंगानि लगी हसमायनो तांनान बागै आनि बुसकांगो बासाजाक दैज्लां देबरमानो आं प्रतिमा देबरमा अलुकु बुसकांगो साखि खलायै ताइ हासाजला फला गोथानि मुंगुइ अकग्रुओ आंनो आनि कायजाक साइ हनै यासाखा दिनिनि सिमि थैयासा दुख कष्ट फाइफ्रु मासे मानंयाफ्रु हामियासायाफ्रु गुलुम गोसाफ्रु नोंनो आनि साइ हनै हामजागै काइटनो सुरिहुइ तंनाय आमेन फारिस दै बरक सुमाय तंखा संसाराव जत दिन गोथां तंसाक इक साइ नै हामजागै ननो सुरि तंनायनि बागै असमाय तंमानि बरक गोथां तंसाक मुर्तु खलाय ननो याफारै तंनायनि बागै नों खामारि खलायदि ताइ कायजाकनाय सोला बुरै काइटर बंनि हिक साइ गोताल नुखुं गोताल न आदमबाय खमानो नों खामारि माहाय बरक नबनि खामारि गुप्लुं फारि तंदि आबुंनि सिमि निनि पहरै पहर निनि जों सासा खबै तंदि अमल लगी बुमा बुफा दोनो पख नों चुबादि ताइ नों खामारि खलायदि अमनि बिसिंति अनुखुं अपारा निनि मुलाब जानाय बागै नों सामि तांदि सुरिमा जिसुन वसान आमेन Kaizak mengkha bebak borok bai kaham zakna nangna Kaizak mengkha kini katansa hamzak matongna ni nangna Kaizak mengkha bebak borok bai kaham zakna nangna Kaizak mengkha kini katansa hamzak matongna ni nangnai tuku te tojora nukungo paipuro bial jeng jora Bangkundi paipuro
Sungsani no ba sibui phai pu bo khalogi tongnani nangnai kaijak mangkha bebak borok bai kaham hujak na nangnai kaijak mangkha kunei khatansa hamjak ma tongnani nangnai jak nai ro adega akok tesi karena lihat lagi kok saka tabu kai akoyane puila hai bu sai ro hi ro kan ni tu hi ro kan ni bai kai ke bu sai ro kan ni tu tang koyo ro ai je bisa borong hari kan ai kikina oi khun jak nai ro Subrai mothani bokrok maha Sai shabo hikni bokhro O hik norok sai mandi Dukhu te kozora Nukhungo phai puro Bial jinjal jora Bankundi phai puro Sungsani no ba sibui phai pu bo khalogi tongnani nangnai kaijak mangkha bebak borok bai kaham hujak na nangnai kaijak mangkha kunei khatansa hamjak ma tongnani nangnai jak nai ro subrai jisu sak noro mothano hamjak ma hai no nung boni ni hikno hamjak di o sai hun jak nai ro no sak nang ya taundi nung bono sake bel no gai nung bono khabai hamza di dukhu te kozora nukhungo phai puro bial jinjal jora bankundi phai puro Sungsani no ba sibui phai pu bo khalogi tongnani nangnai kaijak mangkha bebak borok bai kaham hujak na nangnai kaijak mangkha kunei khatansa hamjak ma tongnani nangnai kaijak mangkha bebak borok bai kaham hujak na nangnai kaijak mangkha kunei khatansa hamjak ma tongnani nangnai kaijak mangkha bebak borok bai kaham hujak na nangnai Asba musangla asba gothogla asba musangla asba gothogla kaitar songwera mara asnai thokela kaitar songwera mara asnai thokela
sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni ưng kha sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni ưng kha cái ter song ve ro mara asung nai thok te la cái ter song ve ro mara asung nai thok te la Kusuk hasimino Pesai nei song zago Kusuk hasimino Pesai nei song zago Kai tor song roma rok no Ke botas kath Kusuk hasimino Pesai nei song zago Kusuk hasimino Pesai nei song zago Kai tor song roma rok no Ke botas kath sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni ưng kha sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni ưng kha kai tor song roma ro asung nai thok te la Kai ter song ve ro mara asung nai thok te la Hantai agung hantai sa sabili ya baribar jora kami tongma ni bagai oro aya tai weakness ni bagai sini sasinai tai tiniwa sengjo to saimano kaijak nai Twijlang deborma tai kaijak nai buri ni bumung kai Pratima deborma singo ang buma bukan sabai ke tai salia oba hekino tiniwo aya ni bumung ke horan deborma tai aya zuti bumung kai ke bukhri deborma abo hai tai tiniwo weakness sakiri nai jelani uni pokhor nai kai ke Bisnumoni deborma tai jelani pokhor nai ke ta buri pokhor nai ke topon deborma tai iniwo Tirpa Baptist Christian Union pokhor pastor pe ani signature Isokuma deborma pastor oba hekino tini jarawo ang Tirpa Baptist Christian Union pokhor ang saklai dewo iniwo Twijlang tai Pratima borok kaijak khane tai borok bukhung nei khane tai je bukhung nei ba hik sai rok no nukhung nei borok no borok khaima ka heke iniwo Twijlang tai Pratima no hik sai ngai norok beba borok no koyo borok no borok khayen bagai tai sini ala bagos sijak tongma ka heke no kai to theba mano borok ka sikantu kai to borok no hamari adun ang borok no ya kong ni beklai nai thokai ya sangan bagi poinai tai apuru photo je bunai ro kahang ke photo asba ko thogla kai ter song ve ro mara asung nai thok te la kai ter song ve ro mara asung nai thok te la kai ter song ve ro mara asung nai thok te la
Kini khashoi lagi dopo sini mungraki abo kai to ni hamari Kini khashoi lagi dopo sini mungraki abo kai to ni hamari Kakjengo ibi bayadong kini khatan shama Ini borok semacamnya bos sisuk mani panggil Kaizama engkau bebak baino kaham kenjangan Kaizama engkau bebak baino kaham kenjangan Bihi kenai korok shani Sini jagai neng tongkhe Bersai henai korok shani Sini jagai neng tongkhe Bihi henai korok shani Sini jagai neng tongkhe Borok bahasa di ayah zek jadi kayak kibai negara di I love you men hihin ka Borok ke kena kaya zek di sini lagi mai pun I love you love Sri Lanka apa kan kau yo borok I love you mesti baik kenapa cina tu ya apa problem itu am borok ke kau je ang tahu borok no oh takut no ya tadi kini ayah zek borok kini balik ke apa lo kini help apa rom di kini kai kisah kai di apa ini ada lagi white hammer ada Yung kay tora boromi Barani bekreng bay beri korok sha Belai nai thoke shunam ka Shubra yung kay tora boromi Barani bekreng bay beri korok sha Belai nai thoke shunam ka Aboni bagui no borok mapabai kagai hibai kanjango Ambilai hamanga do ni bayani tu khnai no jotna thai on song khama kibai an luknu an kaloi mo sangna le no an konya musu an luknu kalwari pai bi bore hogbo thokje bo yesang sama tung nok sai thang bai kaisibon kore bai bai Gui shai no borong khayo Kakjengo ibi bayadong kini khatan shama Kakjengo ibi bayadong kini khabak shama Kini khashoi laki dopo sini mungraki abo kai twani hamari Kini khashoi laki dopo sini mungraki abo kai to ni hamari Kakjengo ibi bayadong kini khatan shama La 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 Pango eden kaiblungo ibi adong baita Subrayung kaito
그의 가이사 타이마니 야팡고 에덴 타이블은 고이비 아동 바이타 수브라융 가이토 하마리르 마니 아저라니 시미 가이토니오 하마리 시니도 파오보 승티니 마네이 똥고 수브라융이 오 하마리 마네이 똥고 야팡고 개구라 담 그때 피자빵을 굉장히 많이 잡았어요. 간발이 너로 간발에 끈다 지금. 그래서 무슨 세서 막하이나 거기서 부터 너로 가져다는다고. 이렇게 나. 발이 이 나나 양이 또또 구만이 뭐 구판이 또또 봐. 비 가가가기 그 발이 구라 돌아셔. 그러니 가가가기. 아보니 바그이노 보록 마파바이 가그이 비니 힙바이 탄상가는 아보니 바그이노 보록 마파바이 가그이 비니 힙바이 탄상가는 타이 보록 망가이상 가이 토총 마바이 가이상고 가이 토총 마바이 가이상고 아보니 바그이노 가이 토테 파마노 브로그록 타스카큰 아보니 바그이노 가이 토테 파마노 브로그록 타스카큰 야팡고 에덴 타이블은 고이비 아동 노바이타 수브라융 가이토 그의 가이사 타이마니 야팡고 Kaizak ma engkabe bagrok baino kaham hunzak nani nanai Kaizak ma engkabe bagrok baino kaham hunzak nani nanai Kenika thamsa nani nanai Kai tot chong ma bai se kuni kai sang go Kai tot chong ma bai kuni kai sang go sai thunjak nai bo hik no ke belugui bono hamza nani nangan hik thunjak nai bo sai no borong khlaidi abono subrai nayo ya phango eden khai blung goi bi adom no bai tha subrayun kai to 그의 가이사 타이마니 야팡고 에덴 팔블은 고이비 아동 바이타 수브라윤 가이토 하마리르 마니 수브라윤 가이토 그의 가이사 타이마니 trong ma bay xe từ nơi Malayo chụp lại này ma bay xe dịch sang nơi Ấn Độ hai tốt trong ma bay xe từ nơi Malayo chụp lại này ma bay xe dịch sang nơi Ấn Độ aboni bagay hai tốt thế pa mano roro tasu kakun aboni bagay
kaito te pamano borok asukakun hi kenjanai ikni tomuno tongkha chai henjanai saini tomuno tongkha nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se kaito chongma bai se tenai malayo chubrai nai ma bai se hikchang ni ungo aku bukuro ma pasandai ro ketalman maro bebang no kaito ni hambi rukni bokrogle kaito simi se rukung nomrit nai bo subrai se aku bukuro ma pasandai ro ketalman maro bebang no kaito ni hambi rukni bokrogle kaito simi se rukung nomrit nai bo subrai se oh hi ni shai no musar nai khorok ni motok se ngai tong ni oh sai nai nung bo ni hik no hamzak ma bai mayang sawi sal bom tong ni nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se kaito chongma bai se tenai malayo chubrai nai ma bai se hikchang ni ungo are kisiro bayap saksa lairo ketalman maro bebang no suprani hamri nukung no hasa mare nai kaito se nukung no songsa nai bo suprai se are kisiro bayap saksa lairo ketalman maro bebang no suprani hamri nukung no hasa mare nai kaito se nukung no songsa nai bo suprai se oh hi ni shai no musar nai khorok ni motok se ngai tong ni oh sai nai nung bo ni hik no hamzak ma bai mayang sawi sal bom tong ni nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se kaito chongma bai se tenai malayo subrai nai ma bai se hikchang ni ungo kaito chongma bai se tenai malayo subrai nai ma bai se hikchang ni ungo aboni bagi kaito te pamano borok asukakun aboni bagi kaito te pamano borok asukakun hi kenjanai bo ikni tomuno tongkha chai henjanai bo saini tomuno tongkha nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se nukung khamale sapsani baduya duya sapni bagi se kaito chongma bai se tenai malayo chubrai nai ma bai se hikchang ni ungo